Улуус дьаһалтатын аактабай саалата. Ыаллар итии чэй иһэ олороллор. Кэпсэтиигэ бу ыаллар хайдах билсибиттэрин уонна 47 сыл бииргэ олорбут саастаах ыаллар эдэрдэргэ сүбэлэрэ иһиллэр. Бэс ыйын ахсыс күнэ. Дьиэ кэргэн, таптал уонна бэриниилээх буолуу күнүн көрсө Сунтаарга ситиилээх ыаллары чиэстээһин тэрилиннэ. Ыал буолбуппут алтыһыла уонна аҕыс сылга ыал буолбуппут. Эйдемнээхтик үсүө аат олоробут, хаҥа олорон эрэ Бэйэ-бэйэни өйдөһөн, кыраттан кыыһырсыбакка, ким эмит билиһин биир уступки диэн баар буолар. Оннук. Өйөһүөх наада бар. Туохтан отоллуокка. Бииргэ олоруу сүрүн туоҕа бэйэ-бэйэҕэ өйдөһүү, бэйэ-бэйэҕэ өйөнсүү. Тонаммастан ыал булуу диэҥҥэ дьиҥнээхтик хананан отой ыал булуллуохтаах. Бэйэ-бэйэни эрэнсэн бииргэ олорор буоллаххына оҕолорун туһугар уналлар. Үс сэттэ оҕолоһор үтүө күнүгэр дьиэ кэргэн күнүн көрсө Сунтаарга саҥа ыал төрүттэннэ. Александра, Семен Константиновтар бүгүн уруу малааһыннара. Күндү эдэрдэр, дьоллоох, дьоһун-мааны ыал буолуҥ. То бэҕэтин таптааҥ, харыстааҥ, уонна бэйэ-бэйэтин өйө сылдьыҥ таптаһан эйэлээхтик. Кэргэммин кытта сөпсөһөбүн уже. Бары отон аха бэйэ-бэйэни өйдүөххэ наада, өйөһүөххэ наада, элбэхтик кэпсэтиэххэ наада. Сунтаар киин библиотекатыгар бу күҥҥэ анаан Мария Васильева остуол оонньууларын тэрийдэ. Ийэлэр оҕолорунаан кэлэн араас оонньууга холоннулар. Ынырык сөбүлээтим. Кыһынтан оонньуубун мин. Хамай сөбүлээтим ол мангала үчүгэйдик өйүн хайыннарар диир курдук. Бүгүн буоллаҕына мин мангала диэн оонньууга кыайыылаах тахсаммын бу үс мөһөөк хоккуобай подарочный сертификат ылан үөрүүм улахана. Дьиэ кэргэн, таптал, бэриниилээх буолуу күнүн чугастаргытын кытта бэлиэтээҥ, Бу күнү үөрүүнэн уонна дьолунан толоруҥ. Тускулана Горохова Кабельянова, Саха телевидениетэ, Сунтаар.